Hauha pie uko tsü la di uko bu tsiedo la vor di puo kerüsuo kinu puo rüsuoliekevi, u dojü vü di vor Niepuu kinu theja nguliekevi, puo kekhrie zhapu chüliekevi puotei pie uketsü la Kepenuopfü pezie we. Teisozha hau ze di Kepenuopfü za bu zapuzayie thetse therhu pfükelie chü thenyü. Niepuu kerüsuo nu we kehoupuo shierei menuo se di, morei u teitsoshü di, kekrüwa suo pikecü le di, Niepuu rüsuo morosuo. Süsie, Niepuu rüsuokecü nu u tsü kezishüta mo di, u nou kemvüshü di, u kenei pie peke di, Niepuu rüsuokecü süsü chükecü mese. Süla tsiedo Niepuu bu uko ze ba di, uko keze di Niepuu rüsuokecü nu u nei sie di Niepuu rüsuoshü, u peteu pie Niepuu mhodzü nu shü, Niepuu dzie nu shü di Niepuu rüsuoshü, sidi Niepuu kinu theja ngukelie, mu Niepuu za bu uko kelhou geinunu, uko rüsuo geinunu zayie chükelie chü thenyü. Uko keze di tsali kro puo kelituo, tsali kerieu liro, uko keli mo, keli phiya, derei keli mo pecha se la vorta zü tsali puo keli nyü ba. Tsali khu 407 hauha, uko hadzü puotei kro puo nu keli vor derei pandemic-u ler zü sie, tsate keli la rei mote mo ki shi a si zü puo le ba. Mu uko tsiedo keze di hauha kelituo mu, tsali hauha kelikecü ki tsali hauha ro kemekrei di kelilie mo zü tsali puo. Süla dzie da rei tuo, mele rei tuo, uko u dzie rei hatuo tsiedo liro, hadzü liro sie tha mo ba zü puo chüya derei, sie tha mo ba zü mia kro puo complain za ba. Phichüko a tsü u la reta le zü si zü kro puo rei ba zü la, mia pete bu chüliekevi puo nunu uko tsiedo keze di tsaliu chütuo mu, tsali uko, Hallelujah, Hallelujah, Niepuu tshelie cü tsünu ketso liro, pete dzie da di keze di chütuo mu, Niepuu tshelie cü nu kerta liro, thenuko bu Niepuu tshelie cü sü pushütuo mu thepfuko liro, Hallelujah cü pu di, u dzie hatatuo ho tsiedo liro ne, u dzie hatatuo. Kerieu liro, ba di pete keze di chütuo, va kenie chütuo mu, kenieu liro, pete keze di sie tha di chü situo mu, Hallelujah, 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 Niepuu tshelie cü ketso liro dzie da ba zo rei vi derei, Niepuu tshelie cü nu kerta ro thenuko u dzie hashücie ne, mu thepfuko Hallelujah cü thepfuko u dzie halatuo ne, u dzie kenie di ha rei shü rei vi, puo halie vi mia, kenie haliekevi mia hashü, puo zo rei vi zü mia u tho lelie di, puo hashü sidi keze di kelituo ho. Keze di tsali 407. Peteko puo dzie da peto süshü ke, Kepenuopfü za nu. Ba la ler vi, noko pezie. Uko denomination kekreiko liro Jihova tshe cü puya derei uko liro sü tsheya zo derei uko sü chüpie mo derei. Tsiedo uko u kepepfü bata mo di keze di hoho rei rüchüshü, kelerzhü, keze keseshü mo shi si mo. Puotei kekrei ba zü, hoki puo vor, hoki puo vorlie re di uko kengu rei mo phi pecha la tuotaya. Süla uko liro Jihova tshe cü mota di Niepuu tshe we cü nde. Sünu Niepuu tshe we cü nunu ho dzie teshüshü rei vi, u khieki kebamia, u tuo u family zorei, kimia nupfu zorei kezie teshüshü rei, mha puorei mo Niepuu tshe we cü nunu nde. Sidi uko keze di Niepuu kerüsuo kekrei nu votuo. Melezhü zo, melezhü zo, noko pezie. Pete pezie, uko keze di tsali khu 14, tsali khu 14-u a n kepele zo, cü tsali hauha, u nou kethoshüpie, Niepuu ze di kerüchükecü kemhie di uko keze di kelishütuo khe. Menenue mu Niepuu ze di kerüchütuo khe. Tsali khu 151, Puo u khrieya cü tsali hau uko keze di keli latuo, mu tsali hau ngulie liro pete keze Niepuu za nu sie tha di kelituo me. N kinu bayakezhako theja kepfümia zo, süko we n tshe si ba zo. N geinu kuo keba we theja kepfümia zo. N kinu bayakezhako theja kepfümia zo. Rhei tuoyakezha kerükrietho Kepenuopfü Jihova, hieko tsiedo puotei ba vüdo puo ma kere hau nu n tsheya, n rüsuoya, n za pie sie siya we. No teiso kevi puotei puo ma kere hauha se hieko tsü lashü di hieko bu tsiedo la vor, n kemesa ki hau nu n rüsuoliekevi, n za tsheliekevi, n rükra laliekevi, Niepuu n penuo voliekevi, hie chü kethepfuliekevi, puotei hau la n thezieya. Niepuu hie kelikelie mhie di, no n kekhrie u ngo zo, no hie khrieyakecü hauha rei le kesa laya we. Hie kelikelie mhie di, Jisu zie la hieko mesaliete, Jisu zie la hie kejo jüte, mu hauha la nu Niepuu hie n thezieya, n tsheya, n rüsuoya. Hieko Niepuu puotei hau nu n nuonuo chü di n mhodzü nu vorya we. Tsiedo Niepuu hieko donu huomia kechükenyü chü morei phichüketa ze di melelie vi moketa la nu rei Niepuu hie donu vor kepekro tsolie mokecü rei ba, no tsiedo sümia zo shierei chü kethepfushücie, no japie sümia tsüshücie, u bu chü ba nunu zo shierei, n kekhrieko rükra, n kezha rükra di u bu thepfu bakelie süha chücie. Hieko donu Niepuu huomia kechü kemesi thupfü di, Niepuu daru kinu u thekie keba, morei kitiekinu nu daru se di Niepuu u thekie keba rei ba we. No japie sümia rei tsüshücie. O chüphou kitsatie thachü ba zo shierei u bu thenu nu mu ruopfü nu Niepuu n penuo bakelie, mu n geinu thepfukelie, n khremerükelie süha chücie. Huomia rüve chü di morei u tho la nu Niepuu u mhatho rei chü morosuoketa, morei rüve chü morosuoketa la nu rei vor tsolie mota mo kishi Niepuu no japie sümia rei tsüshülie. Kehou ra puo tuo zo shierei Niepuu u bu n rükra, n rüsuo mu n tshe tuoliekevi, mu thenu nu n penuo tuoliekevi japie uko tsüshücie. Huomia Niepuu ruopfü nu mekhu baketa la, morei mecüketa la, morei u cha mezieketa la, Niepuu vor kepele kro ze kekrotholie mo kecü rei bata mo kishi. No sümia bu rei Niepuu tsiedo n geinu kemerü kesa kethepfu rei ngu lalie, sidi u bu nu rei Niepuu kepele kro mu n penuo vorliekevi no tsiedo uko rei rüchüshücie. Niepuu hieko tsiedo keze a ki ha vorkebako hie khakesa la pie n tsüshüya, huomia online nunu kepekro ba, Niepuu u bu chü ba nu zo shierei Niepuu kepecü nu keba kele süha seta hie. Derei Niepuu pete keze n rüsuokeba, keze puo chükeba, keze Khrista mo chükeba hauha rükra di u bu Niepuu u chü ba nunu zo shierei keze kerüsuo nu kepekrokelie mu n zhapuko rei rünyü di u chü kethepfukelie süha chücie. Hieko keze di tsie bavüdo hau nu kerüsuo mhatho nu Niepuu puorhi kekreikecü nu n zhapu chü votuo, huomia haki ha khor di Niepuu ütsali nu n zhapu chütuo, huomia kecha nu hieko tashütuo, huomia zhapu khashütuo, huomia ketho die phrükecü Niepuu süsie huomia tsiedo Niepuu lietho kesa nu tuoshüketa la, Niepuu hieko u la chaketuo mhatho rei ba, Niepuu hieko mhatho kekreikecü chü vokecü pete nu no n thuo hie donu ba di, hie chü kethepfushü, mu no n thuo hie mia puopuo kecü khroshükelie süha chücie. Khakeshü nu rei hie bu hie nei di rüsuo kele se khashülie. Kekrei morei Niepuu tsiedo pastor n die se kezashüketuo nu no puo dojü vorkeba süha ze di puo chü kethepfushülie. Puo se di Niepuu hadzü rei kehou va chükevor mhie tsiedo zo shierei puo n die se kezakecü nu hieko rüchü kesa lashü hie chü kethepfu lashücie. Thetse theru zapu zayie pete se n tsüya we mu tsie haidi hieko kerüsuo mhatho chü sede vokecü nu therie nu thelakecü nu hie donu ba di zayie chüliecie di Jisu Khrista hie kelakelieu za nu cha lashüya we. Amen. Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to bear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared, "There was no claim on me." Jesus, yours is the victory. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. My living Century Choirko kese tsali nu zhapu shü pevi sekeshüko la nieko pezie ho. Rünyü di u nou methor mu thezha ngulie we. Niepuu bu zha phipie nieko tsüsashükelieu shücie. Uko tsiedo seyie puo la cha lalieyakezha kemhie di, Yemen la cha latuo mu, theze huoyo pushü sidi uko kechachako kezalie di kecha chü latuo we. Yemen nu nuolhou million 31 mese kipuo keba nu Khristamia nie huoyo zo kecü silie. Yemen Khristamia peshükecü rhei kengu huoyo kepushünyü. Yemen nu Khristamiako liro Islam nunu rüdi kevormia phre khre zo. Ukoe pekhre di Khrista pele tuoya kekreilamonyü, Islam nanyü mu u zho nu rei, u khacü la. Uko krotho rei mu sorkari kitsa nu rei, Khristamia chüketako kemeshü la pie, u bu Jisu kepeleu khawa nutaya. Islam nanyü la keyieketuoko kinu rübei monyü, u kikru kitsa nu rei, u kepeleu la u tepie ketso kega di, u dukhriwaketuo ketso rei se u kedetaya. Yemenmia ha seyie zho se kemeti seya, mu u zho liro Islam nanyü nunu rüdita ro u pesewa moro u themia donunu u meliekewau zo. Kiyaketamia rei rüdi se Khristamia chüta ro, u khawa zo monyü u nuonuoko rei pie u tsü moketa kemichie rei baya si. Yemen ha kijü nu themia lhou kemezhietho keba seyie puo. Yemenmia pete kemezhieya zo, derei Khristamia kemezhie rükrü. Kekreilamonyü kekhruohi voryakezha pete rei Muslimmia krütako tho mha mezakecü chüya. Süla kekhruohiko rei vor di Khristamiako tsolieya mo. Yemen nu Khristamia kelhou ha kemichie nu ba, derei Khristamia Saudi tsatie lhou kebako kemichietho nu baya. Kekreilamonyü Al-Qaedako hatsatie ko se bayakezha la. Islam nunu rüdi se Khristamia chüketako pukecü, Sunni sorkari kekha se keba theshüko ki rei, West tsatie Shiite Muslimko kekha se kebako kemichie ba kra. Shiiteko kekha se keba theshüko ro policeko khro bayakezha la. Süla uko kele ze kekreishü ro, sümia bu kedieshü, u peshü penyükecü, mu kemezhiekecü donieu se u gei shükecü chütaya. Yemen nu Khristamia peshükecü teicie kepra kra miemie zhü zo. Mu tsie thie, ze sikelie World Watch List nu sikelie, tsie Khristamia peshükecü tha kenieu nu khorketa silie. Yemen nu Khristamiako pesekecü, u bie kethesekecü mu u kemvüshüpie, u bu kiyakecü hau rei shüzhü zokecü si. Sütsü gei rei Islam nu keyieketuoko, mu COVID-19 thesa hau la rei, Yemen nu Khristamiako kemezhie rükrü bakecü rei silie. Uko süla tsiedo country hauha la chakecü nu, kesha se kezalie di, keze di kesha chükecü hauha chünyüya. Uko süla kesha puo liro, kezalie di kecha chütatuo mu, uko hatsatie ro hauha mu hatsatie bakecüko, nieko kesha puo rükrashücie. Mu sü liro, Yemenmia mu sorkari la chacie. Uko bu keze kevi khrukhre mu kemerü se di balieketuo la uko la chashücie. Yemenmia mu sorkari la keze kevi mu khrukhrekecüko bu uko kelhou donu balieketuo la, nieko, kemezhie derei hatsatieko ro hanie ha sü la chashücie. Süsie uko ca kenieu liro hatsatie bakecüko nieko chashücie. Yemen nu pekhre di Khristamia chükebako la chatuo. Kepenuopfü bu keko mhasi mu kethepfu khapie uko tsü di, uko bu dieliekeviu se lhou toushülieketuo la. Kemezhie keba donu rei, Niepuu bu thu kepelo mu kemerü khapie uko tsüshülieketuo la, uko la chashücie, Khristamiako mu uko kelhou thau la chashücie. Süsie mhaca seu liro uko peso gei bakecüko mu kinu nunu mia kro puo rüsuo ba süla kitie kinu kebako salie sidi uko mhaca seu, Yemen nu pekhre di ketho pfhü kebamia la chatuo uko. Uko bu cha puotou nu Jisu silie di puo siezemia chülieketuo la, uko mhaca seu peso gei bakecüko mu kitie kinu nu Niepuu rüsuo kebako, uko mhaca seu la kecha chülie isituo we sidi, pete keze di tsie va Yemen country hauha la mu themiako Khristamiako la kecha chütuo we. Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo n mhodzü nu vorya we. Hieko tsiedo Yemen country hauha khapie n pele lashüya. Hieko bu we mene se ba derei Niepuu thie n kepeleu la nu country hauha ba hurei Khristamiako kemezhie keba, hieko tsiedo uko va rükra lashüya le. No Niepuu uko mezhieko si ba, uko tsopfhüko si ba. A Niepuu no thie sorkari se keba Yemen sorkari bu nu shierei, kekhrie se di ketho ca nu Niepuu thie u seyieu kekhriemia shücie, Niepuu hie khapie n peleshüya we. No tsiedo hakoha rüshü lashücie. Yemen nu kelhoumia bu rei Niepuu thie kekhrie ngulie baliekevi, khrukhre di baliekevi kelhou rei khapie uko tsü lashücie. Sorkari krütamiako bu rei, Niepuu u themia khriekecü, Niepuu hauha se di, kethocau nu u themia khrieshülieketuo la, no tsiedo Niepuu sorkari kekuo se kebamia rei, no rüshü lashücie, u nou kekhrü kere, mha kesuo lekebako rei, bie pezhü pezeshü, uko bu süko nu rüdikelie shücie. A Niepuu hie khapie n peleshüya le. Siro Niepuu tsiedo hieko Khristamiako la rei chaya we. N kepeleu nu merümvü di, n kepeleu se kethako la n pezie, kemezhiekecü donu shierei, n kepeleu nu bakecüko la n pezie, a Niepuu no thie n kehou rügoshücie, kemezhiekecü donu rei, kenei kethepfu khapie uko tsücie, kekuo khapie uko tsücie, a Niepuu no thie, keze keviu bu uko donu balie, a Niepuu no zhapie thie, n kehou tsüshücie, n kehou nu liethomiako, Niepuu no se rükrü zoshülie, sidi uko bu Niepuu a Jihova, n kepeleu nu ba di, a Niepuu thie, u nei di n rüsuo rüsuo ba zolie, khrukhrekecü kelhou se di, dieliekeviu se di lhou toushükecü, uko kelhou geinu mia bu n kevi kezha rei ngucie, no zhapie Niepuu no uko tsücie. Siro tsiedo pekhre di ketho pfhükebako la chaya, a Niepuu no cha puo toukecüko khrüpie uko tsüshücie. Uko bu cha kikecü puo nu n ze silie vi shi, Niepuu no süko cha puo tou khrüpie u tsücie. Ketho die puo toukecüko rei rünyülie, dieliekevi zhapu puo toukecüko rei rünyülie. Sidi Niepuu u khapie n tsüshülie di, Niepuu n geinunu kuo mu thesie di, n siezemia kethoshükelie kelhou rei khapie, thie Niepuu ketho pfhükezhüko rei tsüshücie. A Niepuu hieko tsiedo, Yemen mu, puo seyieu, puo themia mu n kehou shierei khapie, n mhodzü nu khalashüya, no khro lashücie, Niepuu no zhapie seyie hau rei tsücie. Hieko mhathoko shüvorliete n pezie we. Hieko tsierei tsidi kerüsuo nu vo saketuo pete khapie n peleshüya. A Niepuu hieko tsiedo n kinu mhasilie nyü di vor balie. Hieko mia puopuo kecü khakesa la pie n tsüshüya le. Hieko bu kikecü puo nu n die rünyü la morosuo ga, kikecü puo nu n pfhe si la morosuo ga, n Ruopfü pie hieko khruohi lashücie. Mu Niepuu tsiedo tsie, hieko pethashüketuo, hieko pastor shierei khruohishülie. Niepuu sidi puo geinunu, n die keyiekeshüu bu, hieko mecü melou nyüliekevi thezha khapie, puo shierei hieko peteko rei tsüsacie. Jisu a rhakelieu za nu chaya we. Amen. Uko tsiro mha khapie Niepuu tsükecü teiu bu balietuo süla, lowako sierlie vi nieko. Nie khorlie vite. Uko mha khapie Niepuu tsüketuo la kekhro chalie kecha chülie sidi mha kengu sedelietuo. Kekhrie Niepuu, hieko kidi n thezie motuo ga. Teisonhie thezha kengu shierei, ngukemo shierei, hieko bu n kinu ngulie di se di hie nei bayakezhako la n pezie we. Tsiedo n kerüsuo nu hieko rübei monyü, hieko mha khakeshü nu shierei n rüsuoya. Khashütuo di hieko dojü se vor ba, mu khakeshü peteko mho zhashücie. N zhapu la khashü ru Niepuu, japie hieko khakeshü mho gei rei shüshü mu, n medo kemhie di hakoha rei se di n zhapu shü voliecie. Lower shükethako la rei chaya, Niepuu no uko seshü japie uko rei tsüshücie. Jisu a rhakelieu za nu chaya we. Amen. A tsiedo ketho die phrüpie uko kezalieketuo, Jakob thuthe 4 khuso 1 nu 6. Jakob thuthe 4 khuso 1 nu 6. Puo tsügei tsayieu. Kijüu ze khriethokecü. Nie donu kegei mu keperheikecüko kirapuo nu vorya ga? Süko nie menguko geinu nie donu kegei si baya mo me? Nie mha menguya derei süko ba mo, süla nie mia dukhriya, mu nie mha mehouya derei süko ngulieya mo, süla nie mia ze keperhei mu kegeitaya. Nie chaya kemo la ngulieya mo, nie cha kesie ki sü ngulieya mo, kekreilamonyü nie nei nie nyü chü di chazhü kemoko chakezha la nie cha rei ngulieya mo. Hare, pie miako, kijü hau ze khriethokechüe, Ukepenuopfü ngumvü zokecü nieko si mo me? Süla kehoupuorei kijü hau ze khrietho chü ro, puo Ukepenuopfü ngumvümia zo. Morei Ketholeshü nu, Ukepenuopfü Ruopfü puo khapie u nou shüwaketau la mha mengu kelho baya, idi kepu kemethuo puo üleya me? Derei puo ngukemezhie kha pekrashüya, süla süu dze Ukepenuopfü kemiako kezhamia mese chüya, derei ngukemezhie pie ko kemoko tsüya, isi Jakob thuthe 4 khuso 1 nu 6. Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelhou lashüyawe. Uko pesi kevor kemhie di, tsiedo lietho nu ketsekeshü mhatho süsü chülie sidi Niepuu die kerünyü nu leketa süsü chütuowe. Kehou Jisu Khristae kehou ketsekeshü mu se pethokeshü puo liro, kijü pete nu vo di, puo dieliekeviu pie mia petha mu pete bu puo siedzi chükelie. Süsü pie puo kehou pethoshü, mu puo kehoue no mu a. UBC rei Jisu die süsü le pekho le pezha, mu sü die ze chütuo, se cha mu Kepenuopfü bu puo die nu pukeshü kemhie, liethomia ketsepie puo lie nu shücie kecü süsü se cha baya. Mu Kepenuopfü puotei puotei nu uko kecha kelashü ba, kehou kecha kelashü bawe. Kehou mhicie puo liro, dieliekevi zhapu mia ketsepie kijü pete nu shüketuo, uko sü pie uko phicie puo chüya. Mu Kepenuopfü thuo sü chüshütuo, puo zeal, puo nou kemehü, Kepenuopfü zeal thuo süsü chüshütuowe. Derei uko se cha mu uko se u dojü chükecü süha uko mese. Mu süla Kepenuopfü bu uko khroshü di, uko bu sikecü nu, puo medopfü, puo ki chakecü chü vorkelie kemhie, si vo thienyü. Mu pie uko mhicie chükezhü süu nu dietho tsilieketuo, Kepenuopfü bu uko khroshükelie chü thienyü. Uko dielie nu unie mia kenie za thupie ba. Mu hanie liro, Avitha mu Atsibu unie liro, uko Assam nu uko lie thechü kenie nu vo di zhapu chütuo zhie. Uko unie rei ngutuo, unie bu rei sharelietuo. Unie kenienie, unie mhatho, theology kephrü, cie morosuokecü süsü chülie di, dieliekevi zhapu la tuoshüliekevi süu nu unie dojü chülieketa la unie ba. Mu unie mhathoko chü khrilie. Avitha liro, SABC nunu puo M.Div chütsilie. Atsibu liro kedi Shalom Bible Seminary nunu puo M.Div chütsilie, unie tsi kemetha pie di nu thie. Haidi unie ke, Niepuu unie kekie sünu tuoshütuo zhüwe. Mu süla tsiedo uko unie la chakecü chütuo. Derei unie zo kemo, kehou nu lietho se morosuokeba süu sü nu rei themia la parlie kelie la u nei mu tsiedo uko lietho puo la rei cha kesakelie sikecü chülie nyü ba. Adukho Pucho, puo uko kehou nu khriesarü krotho nu chü se chü, tsali lietho nu, ketse tsali lietho nu zhapu chü bayakecü uko puo si phre ba. Track nu lietho puo se morosuo bi bate, mu süu süla thenu nyü di se cha mu kepu vor. Tsie unie mia kenie rükhie mu Kevisa unie lietho chü ba. Derei rükhie bu project manager chü di puo kekhruohi, puo assistant puo se morosuo bi baketa süu süla nunu uko assistant project manager puo mhatho süu sü rhielie di themia pfhü siekecü nu Adukho chüliekevi süu sünu parkelie la, u nei mu Kepenuopfü pezie mu puo kikru rei pezie bawe. Mu süla tsiedo puo installation rei chü kesawaketa süu sü chülietatuo, puotei se petsalieketuo la mu puo rei cü di puo mhatho chü mhata morosuo bate. Süla tsiedo süko sü chülie di puo bu kie track nu puo mhathoko chü voketa sikecü chülietuo. Süla uko mia seko bu share lie nyü haki ha, nieko mia seko khorlieta mo, tsie bu mia se Avitha Pusa mu Vikedukho Pucho, nieko haki ha share lieta mo. Mhatho pete, Niepuu zhapu mhatho. Uko keba chü uko lietho rhiu kekrei za lievi. Avitha mu Atsibu unie phie di, Atsibu liro Mailu Disau nu votuo mu vo sünu uko missionary evangelist Donbau kikru ze di mhachütuo zhie. Mailu liro uko kepu bayakecü kemhie, West Karbi Anglong nu te. Derei Dimasamia vo sünu bayakecüko donu mhachüya. Avitha bu phie Jiribam nu Luki Chora kecü rünayo puo, uko evangelist Nilendro kikru ze ba di zhapu chütuo zhie. Mu thechü huo liro North Cachar Hills nu te. Mu derei Dimasamia rüna nu zo. Mu uko people group, Dimasamia people group ko donu mhachü bakecü uko süu sü si ba. Mu uko focus süu sü ze di nu, uko thie evangelistmia ze mhachükeba lie hakoha nu, uthuo u liethomia parlie di, vo di zhapu chütuo kezhü hauha phiha kezha se, mu u kehou la mha kemeyie se, significance sekecü step puo we kecü süu sü se kezashüya we. Süla uko lietho kekrei, unie liro missionary chü thechü kekrei ra votuo. Adukho liro haki ha ba di track nu, lietho nu kekhruohi kecü chütuo. Derei pete rei Niepuu lietho phre we. Mu süla uko la chakelie süu sü chülie nyü ba, deaconko mu uko kehou mission board tsüphrüko bu rei khorlie nyü. Uko sidi haki hanu uko la chakelie süu sü chülietuo. Süla nieko rei khorlieta mo deacon board tsüphrüko mu mission board memberko. Khorlie liro ketho die puo phrüshünyü, süsie uko ki ketsokecü, mhaca kenie ketsoshü, kehou ki rei ketsoshü, sidi kecha chükelie süu sü chütuo we. Ketholeshü pukecü hakemhie. Nieko hatie phira rüvio ni. Semicircle chülie rüvio. Dieu n penuo ba zo, n tie nu mu n melou nu ba zo, si. Puoca we se puyakezha kepele dieu zo. Kekreilamonyü, no Jisu se Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie mu, kesiako donunu Kepenuopfü puo chü perheilieta cü n nunu pele liro, n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya. mu kelakelie ngulieketuo la u tie se phralieya. Kethodie pukecü, kehoupuorei puo pelekelieu bu thenga chütalie lho zo, si. Kekreilamonyü Judamia rei, Greekmia rei, kekreilie lho. Niepuu sü themia pete mho Niepuu zo, mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephro mevo phiya. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalie zotuo. Derei, ukoe pele mo liro kikidi puo kielieta. Mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta. Siro mia puo dze pushü moro kikidi uko puo silieta. Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita. Süu dze, dieliekevi se kevorko phi kide zivi shi idi thupie zhü. Dieliekevi se pra di pukecü, haikecü Kepenuopfü die nu thupie keba, süsüla uko dieliekeviu se za mu pukecü sikecü chüyawe. Mu thie uko mia se haidi tuoshütuo kezhüu nu, Kepenuopfü die hauha pemvü di uko ketseshütuo. Süla nieko ketso pekreikecü sikecü chülie lhote. Derei mia seko la ketso kesakecü sikecü chütuowe. Ketsokecü kerieu liro, nieko mia seko a dukho shierei, a tsibu shierei, a vitha shierei, Jisu Khrista pelelie, mu puoe lietho hau nu nieko kielieketa süsü si tuo di nieko tuoshütuo zhü mo. Ketsokecü kenieu liro, nieko dieliekevi se zhapu chü parkecü nu, die ze chü di tuokeshü nu, Jisu pukeshü kemhie, nie krus-u tupfü di Jisu siedzi chükecü, mha pete khawa, mu puo siedzi chükecü nu teiso nie, nie krus-u tupfü di puo siedzi chütuo. Mu sünu, mhanu kemezhiekecü satuo we liro, sünu shierei nie khashütuo kecü süsü si tuo di phi hauha pituo zhü mo. Nieko pezie, kehouki ketso shünyü kecüu liro, uko phrakeshü, uko zhapu süsü mezhie di, kehoue uko sietha, uko la chakecü, uko chü kethepfuketuo, uko rüli leketuo, sünu kehou rei uko sietha di süsü chüshülie vi kecü, phrashülie vi mo situo liro uko dzie hashüta mo. Uko pezie. Niepuu bu japie uko phrakeshüko mho gei süsükelie chülie. Tsie di haki ha sierketha krütako bu uko la kehou sü chü di uko la chakeshü süsü chülietuo. Nieko mia seko khutuolie mu sidi uko krütako bu nieko penuo phirlie di kecha chülietuo. Uko pete mhimia lietuo me sidi kecha chülietuo we. Kekhrie, kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo, Niepuu Jihova, cha mu merü keba kemhie di, o Niepuu Jihova, no hie kehou nunu uko mia se, Niepuu, kie pekreipie se uko bu n lietho nu tuoshüketuo, a dukho shierei, a tsibu shierei, mu a vitha shierei, Niepuu, no uko kiekelie süsü u bu si di n kekie süsü di phi ha ho piekelie la n pezie. Dukho pie n pele shüya. Niepuu puo kelhou la n pezie, no japie puo tsüshülie. Track nu, Niepuu lietho hau nu, puo bu puo nei di thepfu di n lie chüshücie. N lie chükecü nunu puo bu theja ngulie. Lietho bu rei theja ngulie. Hau nunu puo bu n kekie si kemetsü saliecie. A tsi la rei chaya we. Puo kelhou la n pezie, puo kekie la n pezie. Thie Niepuu Jihova, n lietho, n dieliekevi zhapu chütuo di, pa di Niepuu Dimasamia donu zhapu chütuo di parkelie hau nu, Niepuu, no n kekuo pie puo kekuo chüshülie, n kethepfu pie puo kethepfu chüshülie, mu no Niepuu Jihova, puo mhodzü rielie mu puo chathaliecie. Puo bu Niepuu Jihova, n za se di tuo bakecü nu, mhapuorei tsopfhü mo kemezhiekecü zekeshü mo di, pa n zhapu chücie, puo kelhou nunu Niepuu mia bu theja ngucie, sükemhie di, a vitha rei pie n pele shüya, Niepuu Jihova, puo kekie la n pezie. Mu n kekie süsü si di parkelie lietho nu parkelie ze di, thie Niepuu Jihova, missionary mhatho hau nu tuoshütuo kezhü nu, Niepuu, no a vi tha rei seliecie, puo khruohishücie Niepuu Jihova. Nilendro ze mhachükecü nu kenou sikecü pie Niepuu unie donu süsükelie chüliecie, die chaya we. O Niepuu, uko mia puopuo kecü kelhou la n pezieya. Niepuu Jihova, no thie uko kelhou nunu Niepuu, uko votuo kezhü lieko nu Niepuu Jihova, hieko mission lie hako nu, hieko n zhapu chükezhü lie hako hanunu, hako ha bu Niepuu Jihova, khrokelie, memiekelie, rüchüshierkelie chücie di chaya we. Prushüwaketa ciu bu rei memia salie, chürüko la vo di Niepuu prusashüketuo nu, Niepuu Jihova n dieliekeviu bu Niepuu keza se, hieko Niepuu, petsokezhü themia, Dimasa themia hako ha tsolieketuo, Niepuu uko rüna kiu nu vo di shi, rüna kiko nu vo di shi, Niepuu no süko nu n dieliekeviu bu uko medzi di Niepuu Jihova dieliekeviu se kezashükelie chücie. Kemichie nu, dophi nu, kesuou dzie nu Niepuu no uko ya uko rüguoliecie. N lietho kechü hau nu mha pete rüchü zolie lho mecie. Derei Niepuu Jihova puothuo kehoupuo chü zo shierei, uko phrakeshü kemhie, puothuo kemezhietuo shierei, kere dzütuo shierei Niepuu, süu pie u chakha chüwa mo di, n khremerü di Niepuu uko bu kethepfu se di, n za se di Niepuu n zhapu chü pashülieketuo la, no khruoshücie, pfü phaliekevi kekuo süsü pie uko tsücie. N Ruopfü bu Niepuu uko mhodzü rieliecie. Uko cie vo di Niepuu Jihova field nu volie molo shierei Niepuu, no cie awi nunu zo shierei Niepuu, uko lietho ba süko sü kese pie uko tsüshü. N Ruopfü bu Niepuu uko mhodzü rie vo di morokesuoko nu Niepuu uko khruohishü, mu uko dojü chüpie uko tsüshükelie chüliecie di chaya we. Mu thie Niepuu uko bu n kekieu si, siro Niepuu n pelelie, n kelakelie süsü pie u vie chülie di, no uko kelhou nu kikecü puo chüshüwate shi. N theja ngukelie, n geinu kenei ngukelie, n geinu Niepuu süphrakelie süko sü se la vo di mia ki pushüliekevi, n kekhrie süsü se di mia ze kezaliekevi no cha khrüpie uko tsüshükezhü hauha la n pezieya. Süla Niepuu no n geinu pushüwate, no mha kipuo nu rei uko khawalie lho, uko va jowalie lho, no n kekuo pie uko tsüshütuo, uko tie nu, uko me nu n die khashütuo, uko bu kikecü puo pu morosuo shi, Niepuu no süsü chüshütuo, no Niepuu Jihova n die süko sü uko bu pele di, n khremerü di tuoshükelie chüliecie, n kehou la rei, krotho hau la rei n pezie, mu tsüphrü pete, UBC nu vorliekecü pete la n pezieya. Hieko rei Niepuu Jihova uko sie tha di, uko khruohituo, uko la chatuo, Niepuu Jihova, mu Niepuu uko chü kethepfutuo kecü phrakeshü kemhie, Niepuu Jihova no hieko rei khruohishükelie chüliecie. Mu thie Niepuu hieko ha di tuoshükezhü, kehou sü chü di tuoshütuo kezhü hauha ze di, n kehou bu rei Niepuu theja ngu sakuokelie chülie. Tsiu siro Niepuu no cha khrüpie hieko tsü sashü di, hieko bu no ketsekeshü die süsü die ze chü di Niepuu, no hieko kekieu nu tuoshü zhü zolieketuo la, no hieko khruohishücie, hie no kikha khrüpie hieko tsü sashücie, themia rei ketse sashücie, phichümia shierei, khriesarümia shierei, pesepie Niepuu Jihova n lieu nu sü sashücie, hieko japie uko tsüya we, n za bu zayie chülie, uko kelhou nu Niepuu no zayie chüliecie, kethezie thetshe theru pete pie se n tsüshü di, mu uko khapie n dzie nu süshü di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen. Usie thalie vite. Phichüko bu uko dzie tesüshü mu sidi, peteko sünu, a tsibu mu a vi thau nie bu kether di puotei puo sekelie, süsü chülietuo we. Di, uthuo uko dzie tesüshü di, kekreiu keta rüvio. We, therietho nu, puotei kevi hau ngu lakelie la, thetse therhu pete se Ukepenuopfü tsüya. Siro, u kehoue, puotei puoma kere haikecü khapie a tsüshü di, a tsükeshü la, u kehou pezie sekecü pushüya we. A tsiedo, a kelhou nu kimhie di, Ukepenuopfü khapie a kelakelieu chülie shikecü, süsie, mission la a nounyü kecü, die kropuo se nieko ze kezashünyü. A kikru nu we hieko mia sorou baya, a krü sa di mu a liro kinhicutho-pfüte. Family dysfunctionality. Family dysfunctionality. Hauha a nhicu nunu, a kikru nu ngu mu si pevi se share a. Sükemhie a thie journey chü vorkecü, and through my observation, mhaca puo si pesükelieu liro, family pete perfect kecü baya mokecü silie. Derei sikelie kemhie, healthy and good family does exist. Lhousiekecü ki, a nhicu nunu ethics puoca hauha a krü geinu a petha tuotakecü a silie. Struggle puo sie puo kecü ze kese, comprehend rei chüre sekecü tei rei ze kese. A krünie puotei pete nu vo züki nu baya di a nhicu nunu puonie face share kecü chü a. Sidi kinu vorlie liro, vor ro, kegei meyakecü nguya. Khunhie puorei, Ukepenuopfü dze hau, Ukepenuopfü supuo shi, hau a ki pu zhü a si mo. Mia puo, Christian mia puo ikecü, hie kekrue puo zayo zo. Thedzeu da pecü zawatuo hakia nu. Teicie kropuo sie, a puoe puotei vota. Mu sü teiki a class 7 nu ba zo. A puo süsie a zuo rei major depression nu leta sidi puo ze kemezhie sekecü kropuo ze kese. Sikeba ki a class 8 nu parlie. Class 8 nu parkelie ki, a kelhou nu, a neilie moto kecü ze keseta. A zuoe puothuo puo medo chü di, lhouta ki ze, kitie kinu rei mehoketuo puo nou mü reilie mota. Siro a leshüki nu vo di vorkezhü ki a zuoe, chala nu meze di a pfhe ba bayakezha nguya. Hoki puo, a nou suo setaya. A zemia mhodzü rei menga sekecü chütaya a. Süla nu a vi mo zo derei a puo khawa di, tatakecü rei neiya. A kelhou nu a sü, mha kekra nu rei vi mo, süsie mia tso mo. Süsie a kikru strugglesko tackle chülie kenjü takecü teiki a, nune hauha mengu sekecü tei puo ze kese. Mu situation haikecü teiu nu a Ukepenuopfü mengu seta. Sidi puo pfhülie, puo khapie a vie chülie sidi dzülu rei pfhülie. Sidi kepele nu, a nei parkelie teiu nu, a zuoe puotei la vota. Süteiu nu a kelhoue zibui kecü tei puo ze kese la. My life was devastated. A nou suo setakecü. A Ukepenuopfü rei ngumetsü zokecü chü vota. Derei puoe vithorkecü la. Puoe vithorkecü la, mu a khriethor zokecü la. A kelalie sidi, a khro lashü, mu puo la a thie ketso vor tsokelie zo we. Miracles takes time. Kekreilamonyü, a nhicu nunu mengu bayakezha teicie kekra shie nu Ukepenuopfü silie, mu nune hau rei ngu lakelie la. A krü mia mhie di vi se zo mo, de a la we a krü a keneitho zo we a. Thie, a krü pezie se mu a krü kelhou khriethor zo we. Kekreilamonyü, a bu suotalie kevi nu, unie kesuo pielie di. A bu kelhou zo ngushü di, kevi mu kesuo hanie si kekreilie. Si pesü salie, sidi kedakelie la. A nhü bu keshü kemhie, a deserving mothor le. Derei Ukepenuopfü ha a khrieshükecü la, thie ketso survive chü vorkelie zo. Ukepenuopfü a la keviu sidi a nie mu a pfü khapie a tsü di unie bu a khro lashü, süla a unie pezie se baya. Themia kekra rei Ukepenuopfü ze encounter chü di, puo pelelie mu puo khapie u vie chükelie dze ba puya. Sükemhie a rei a kelhou nu we struggle journey hau nunu Ukepenuopfü silie, sidi puo vie a vie chülie we, puo kha a vie chülie we. A kepethamia puoe a ki pukecü, mission is already here in our midst. Mu sü liro, u kehou donu, u kekru donu, u zemia donu, mu u society donu bate kecü pushü. Süla we thie u thuo, u ra nunu sedeshü morosuo kecü pu. Kekreilamonyü mission is not only out there kecü pu puoe. Mu puocau liro, chazou nu rübei mo. Derei puoe pu lakecü, mia peteko lingri hanu baya zo mo. And so with the background I had, mission hau lekecü teiki a nou meseyakecü chüya a. Ukepenuopfü die se vo di mia tsokeshü kidepuorei u nei shi. Religion kekreiketa la problems ba mote ikecü ba mo. Süla thie, my burden for mission is to reach out the one in need of help and to listen to them. My burden for mission is to reach out the one in need of help and to listen to them. A thiedzütho nu mission hau chüketuo a nei se mu le baya. Derei a mission hau chüketuo ha specific thechü puo le di, a vo sünu mission chünyü le ikecü le baya mo. Derei kehou need-u ka nu ba shi a sünu volie liro a la puotou nhie ikecü puo le baya. A la zo chü we, mission is not about to change someone's life, but to reach out the word of God about Jesus Christ to others ikecü le. Kekreilamonyü convince chükecü ha Kemesa Ruopfü gei ba zo. Mu mia puo kelhou rüdi shüketuo ha Ukepenuopfü dzie nu ba. Thela nu, u kehoue a khriethor zo di a cha pfhüpie a tsü keshü la, u kehou pezie se ba. Kidepuorei chülietuo shi a si mo, derei a tuo pra liro, a kevitho khashütuo we ikecü se nieko ki pushünyü. Siro u kehoue kecha nu a va rükra di a bu a graduationko rei menuo di chükelie la, nieko pezie se kecü se pesishüya. Mu la vorketuo teiko nu rei nieko a la cha bayakezha kemhie, cha ba zoliecie idi se nieko ki pushüya, nieko pete pezie. Therie nu kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya. Tsiedo puotei kevi hau ngulie di, sier nieko mhodzü nu dieca huo pulie kevi tei ngukelie la u kehou rei pezie. A tsie ketso kedipuo chülie shi hako pete Kepenuopfü ngukemezhie la zo mu, u kehoue puotei pete nu a la cha mu, a chü kethepfu kevor peteko la nieko pezietho we. Nieko kecha mu u UBC kehoue a khruohikeshüko la mu a kephrüko chü tsikelie zo. A Niepuu die phrütuou, a pepikelie therie ki zowe ketho dieu, sisalie nyükecü la nu phrü zo. Derei sü a la re seketuo rei si, derei kere sikecü ze kesekeshü geinu Khristamia puo chükecü mhachü sashü morosuo rei silie. Ketho nu putuo liro missionary puo chüketuo hau lere se mu, a kathe se chü puorei chü. Süsie missionary chüketuo sü u ba nunu rüse baketuo rei mo mu, a leshü phrülie di kedipuo chütuo le vor shikecü rei ze, kekrei sete. Sirei a college nu phrükeba ki sikelieko a chatha se, tsie chütuo keba nu vorlie we. A mha kereko ze kesekeshü nunu a petha pfülie mu puo mha kereko silie. A mha kereko ze kesekeshü nunu, a petha pfülie mu, a lietho hau. Chüketuo nunu tata suokecü rei a petha pfülie. Lietho hau a thuo a la mo derei Kepenuopfü la chütuo keba rei lelalie. A college nu mia ze kepekro di mha chükecü ki die nunu mo derei a meleko nunu japu chü peviko lie rei ngulie. Missionary la a ketso vorkecü hau pfhekho pfükelie lekeshü ki mha hau puotou thuo puo kedaliete nhiecü rei pele. Mu puotei kevi hau khapie a tsükeshü la Kepenuopfü mu u kehou rei pezie thor we. Lietho hau kechü nu Kepenuopfü kimhie di a seshütuo ba shi mu hau nunu kedipuo si salietuo shikecü lekeshü ki a nei se ba. Mhatho hau zha sekecü puo mu u mhodzütsa kedipuo ze kese votuo shicü si mo. Sirei u kehou mhatho hako nunu themiako bu rei Kepenuopfü silie di puo ki vorkelietuo merüya. A kevi kekuo nunu mission lie hau nu votuo zhü mo. Derei nieko kecha kekrohi nunu rübei lietho hau chütuo kezhü zo. U kelhou nu mhaca kekreicü nunu Kepenuopfü u pethasiyakezha rei silie, süko huo kenei nunu mu huo nousuo nunu u pethasiya rei chüya. Nieko kecha ki a vo ze batuo keba khikhru la cha bacie. Kepenuopfü kedi zayie bu uko seshülieketuo la rei cha bacie. Kepenuopfü dieu bu a votuo keba thechü nu themiako rüchüshüketuo la rei cha bacie. A bu ze batuo keba kikru ze kepero pevilieketuo la mu Kepenuopfü kinu pecie ta mo di kere ze kesekecü teiko nu rei puo penuo sakolieketuo la a la cha ba zocie. Mark 10:45. Kekreilamonyü themia nuou rei mia bu puo theketuo monyü mia theketuo mu puo phou khashü themia kekra rhalietuo vor zokecü la sita. Nieko pezie. Nie zhapu la Kepenuopfü pezie we. Uko pesikeshü, voketau nu kepesikeshü kemhie di, kehou tsilie di la kepa ki, vitha mu, a tsibu unie bu kehou kicie ki tha di nieko ze kesekelie süsü chülietuo. Süla unie ze keseshü huomia japie u die tsüshüketuo, mha kevi chüpie unie gei shüshüketuo sikecü baliro sü teiu nu pa di tsüki ha dojü chüpie keba, süko sü medzi di chü voliro nie pezietuo kecü se pesishüya. Uko cidi Niepuu die kerünyü nu letatuo we. Kepuketuo leshüu phrüshüwate, uko Jakob series sü medzi di, tsiedo Jakob thuthe 4 khuso 1 nunu 6 ketso, verse 6ko keze kepukeshü süsü chülietuo. Verse 13 ketso kepuketuo süsü lesie, 12 ketso derei, mha kepuketuo kra baketa la, da kezha kenie chüwa di, vorkezhüu Sunday nhie, 7 nunu 12 süsü mehoketa chütuo. Mu Megoze no bu die pu zü mese ba, derei puo bu sü siu Sunday-u nu hienie ketherkelie sikecü chütatuo ho, mu süko süla rei cha bacie. Jakob 4:1 nunu 6 nie Bible se baliro sünu lhapie balie, uko cidi kepu kiekeshü sikecü chülietuo. Ha, keperhiekecü sü kehoupuorei ze keseya, conflict. Uko kehou nu conflict management bau shierei thepfuko krotho nu liro süha die süsü rei si pevi se ba, mu sü puoca kikecü puo shi. Kimhie di keperhiekecü, ze kesekecüu nu kimhie morosuo shikecü kedodzüko rei bawaketa uko süsü si ba. Derei conflict hau ha teisonhie mia pete rei ze kese bayakecü sikecü puo te. Therhielie rekecü sikecü puo. Mu keperhiekecü hau puorhi kekreikecü nu Uko kelhou nu, puorhi kekreikecü nu conflict süsü ze keseya. Kitiekinu, kegei kemekeshü puo nunu, conflict süsü par batalie vi. Morei siezanuomia ze keperlikeshü puo nunu, sikecü puo nunu conflict süsü partalie vi. Morei u mhatho mhachü nu, keze mhachü bayakecü, u colleaguesmia ze di kegeiketa, kele kekrei, u kele kekreikecü la rei kegeitaya, sikecü puo nunu lie vi. Kimia nupfu nie donu conflict ba siyakecü, uko süsü rei si ba. Süla sikecü situation puo nunu rei lie vi. Morei rüna, puoe rüna kekrei puo ze keperhie, kepetsu. Therie nyi holie vi, morei thenie kekrei ho lalie vi, rüna mu rüna. Seyie mu seyie, terhü kegeikecüko, uko thie süko sü dze si phre be. Pete conflict. Conflict süko sünu baya, süko sünu parya. Mu süla conflict keperhiekecü hau nunu mha kekra süta shüya, morei mesülieya. Keze suokecü mekashüya. Rüliekemo, mhieliekemo unrest, sikecü rei meka pfü bataya. Kepeka destruction. Uko tsie Russia mu Ukraine nie conflict nu mha kidepuorei pekawata zhie shi, destruction, süsü conflict medziya. Kegeikecü, keperhiekecü, kengumvükecü, süko sü partaya. Uko tsiedo lesson nu shierei, kegei mu keperlikecü. Süu dieca sünie rei mehotuo, derei sikecü rei pu be, süko sü partaya. Mu süla haikecükoe Christianmia kelhou nu ba zhü mese mo. Morei Christianmia puo kelhou nu haikecü haita zhü mese mo. Uko süsü le phre. Mu sü pierei se kepethakecü chüya. Mu sizhü mese nhie ikecü le vorlieya. Derei tsiedo phrükeshü Jakob 4:1 nunu 6 ketso phrüshü liro, Jakob thupie, thukeshü leshü hauha thupie suomia tsü ga ikecü ketsoshü liro, kepelemia, haikecü, keperhiekecü, conflict haikecü, u kelhou nu baya mo me kecü ketso keba sü silietuo. Kekreilamonyü Jakob-e thupie kepelemia tsüre tuoketa, Judia nu, Samaria nu tsüre tuoketa, süko ki sü. Hakoha kepelemia phre, kepelemia phre. Stephen dukhrikewa, uko Mhakechü 8 nu thedze süsü phrüya. Stephen dukhrikewa sie, Jerusalem nu kepechü sierta. Kepelemia balie kenjüta. Mu süla kepelemiakoe sünunu ta se rüna luki haki, Judia nu mu Samaria nu tsüre voketa, uko thedze Mhakechü leshü nu sü dze phrülie. Jakob-e thupie situoketa themiako tsüshü kepelemia kro puo te. Süla puoe kikecüko, kimhie di sede ga, nie donu, isi. Among you, nie donu kegei mu keperlikecü kirapuo nu vorya ga. Puocae kegei mu keperlikecü sü, kepele hakoha donu bate mu sü. Süla Jakob-e nieko donu kegei mu keperlikecü hau kirapuo nunu vorya ga. Süsü pu ba. Kepelemia kelhou nu shierei conflict hauha bataya. Hauha bataya. Mu uko kepu kerkecüu nu, chapter 3, khuso 18 nu phrüshü liro, uko kezekevi vitho dze puo thukeshü, dieca puo thukeshü ngulie. A 17 mu 18-u phrüshütuo, chapter 3. Derei peso geinu kevor mhasiue therieu mesa süsie kezekevi, u zho kevi, kedie zelie kerü, mia ngumezhie sekecü, mu mhatho kevi kraphicü, u nei sikrei kemo, morei kethera kemo. Verse 18. Siro, kezeviyakezhako, kezevi di kemiatho siu lishüya. Sidi, kezekevi pushüyakecü, kezekevi lishüyakecü, mhasi uko, mhasi ketho kemo. Teigei nu kevor mhasi, mu Satan kinu kevor mhasi, uko süko sü kepushüte. Mu mhasi ketho mu teigeinu kevor mhasi we kezekevi pushüya. Kezekevi pushüya. Kezekeviu pushü mu chakhrie, Jakob-e chapter 4 verse 1 nu kegikecü sü dze pu parte. Uko Ketholeshü thiedzü, Ketholeshü kethu rhiu nu liro, khusoko ba mokecü uko süsü si ba, versesko ba mo, chaptersko ba mo. Derei themia bu phrülieketuo la, Bible translate shüyakecümia mha kesimia, mha hakoha, bikho kekreikeshü süsü chülie. Chükecü uko süsü silie. Süla chapter 3 18 nunu verse, chapter 4 verse 1 nu parkecü we, keze puo chü di thu continue chü voketa uko süsü lelie vite. Jakob-e süla kezekevi pushü, mu sidi sie topic kekrei khrokecü puo se la par di pu sede lakecü sü mo. Derei hanie ha pu kekhe bakecü uko bu süyo ha leshünyü. Hanie ha contrast shünyü. Kerieu nu liro kezekevi peace, sidi chapter 1 nu liro conflict. Hanie ha sikho kekrei morosuokecü. Hanie ha keze ta zhüyakecü. Mu uko Jakob leshüu nu mha kepelemia kimhie di lhou morosuo shikecü sü ha, sü nunu kepu ze. Mu sü ru nunu kepukecü nu. Hau nu ha kepelemia kelhou nu shierei, kezekevi süsü rei ba, derei keze kesuo rei ba. Jakob-e süsü situo, mu bau shierei Judamia luki ki tsüre tuoketako donu, kepelemiako donu, haikecü par baketa la, puoe hauha thupie uko tsü di. Uko bu sikho kekreilie, hasi, pu kerkecü nu, hauha rei sikho kekreikelie süsü chülie nyü di thu bakecü, uko süsü lelie vite. Tsiedo, khuso sorou hako hanunu, mhaca se kepu shünyü bawe. Kerieu liro, mu sü kikecü puo la ga, sü liro, chü keshürho lakelie. U thenu nu keperhiekecü hako hanunu shürholiekevi chau, puo cha puo ba. Mu cha sü kimhie di, kimhiekecü puo ga. Therieu liro, the battle of conflicting passion, süha sikelie. Thenu nu, u nou kemehü, u nou mvükecü süha, puotou di u nou mvükecü puo ba, puotou mo di u nou kemehü puo ba. Mu sünie ha keperhie zhüya, keperhiekecü süha, sikecü puo bakecü sikelie, verse 1 nunu 3 ketso uko sü ngulietuo. Jakob-e süla sedekecü nu, what causes fights and quarrels among you? Nie donu, kegei mu keprülikecü kirapuo nunu vorya ga? Süko nie menguko, nie geinu kegei si bayakezha nunu parya mo me? Don't they come from your desires to battle within you? Ikecü verse 1 nu ngulie. N kelhou nu, mha kikecü puo keperhiekecü, kikecü puo ze kesewata, n thuo n ketso si. Mu sikecü tei huo le vorlie vituo mo shi. Keperhiekecü n kelhou nu kikecü puo ze kesewata. Uko tsiedo testimony rünyü shüte, a tsi bu conflicting experiences kropuo rünyü shüte. Sükemhie di n kelhou nu sikecü huo nyi me? Kimhie tuota, what actually happened? Kiüdi sümhieta, n situation puo lelie di süko ketso shü rei vi. Morei, no tsie sikecü tei keperhiekecü tei puo ze kese ba me? N kelhou nu keperhiekecü tei puo ze kese ba me? Kiüdi no thie sü ze kese ba? Mu sü kimhie tuo vota zha? N thuo n kelhou nu ketso shü rei vi. Mu sü ketsokezhü ki, Jakob-e ketsokeba hauha, what causes conflict? Kiüdi keperhiekecü süha si ba shi. Mu kimhie di, kikecü puo la keperhiekecü sü ze kese batakecü. Jakob ketsokeba sü no n thuo ketso shü vi. Suomia ze keperhie ba, kikecü puo ze keperhie ba, kiüdi süko sü ze keperhie bata, morei sü, süpfü ze keperhie bata. What is causing that conflict between the two of you? Sü ketsokeshü ki chakhrie mo, derei puo si zo, uko a gei sishü zo. Nie, uko puo si di a ki pu zo, puo puo die sikecü se tuo zo. Puo keleu sidi a rüchü zo. Süko sü le, süko sü le vortatuo. Mu sü si tuolie vi. Derei sünu, uko situation ho, uthuo situation lekeshü ki kelakecü, uthuo u rüchü, uthuo u ki pukecü liro, puo la, uko la, a zanuo la, a khieki bayakecü la, morei süpfü la, süu la, ikecü taya. Pupie kekreiko dakecü. Mu sü mezhü se balie vi zo. Derei pupie kekreiko dakecü. Süla a la mo, uko la, puo la, puo chürieshü, puo purieshü, sidi a la mo, ikecü letaya. Derei Jakob-e tsiedo pukebau liro, puo la mote, n la. Puo la mote, n la. Problem-u liro, n zanuo la mote, n khieki kebapfü, morei süu la mote, n kimia nupfu la mote. Problem liro n la, Jakob-e süu sü pu ba. Puoe süla sentence kenieu nu chapter, verse 1 nu, Don't they come from the desires that battle within you? N menguko, n melou nunu, n melou nu keba mengu süko sü la nunu, süko sü nunu parya mo me? Süko sü la nunu keperhiekecü par ba mo me? Jakob-e süu pu ba zo. U kelhou nu süla, puotei pete nu, constant battle. Terhü chükecü kemhie, kegei kebiekecü kemhie, keperhiekecü kemhie, sikecü ze kese si phre zhüya. Mu sü kikecü puo nunu partaya ga? Jakob kepu liro, Ketholeshü kepu liro, u mengu nunu, your desires, your passions. U mengu nunu parya. Verse 1 mu 2 mo sü liro mhaca die lelie. Puo liro kikecü puo, a fact. Fact ro kikecü puo ga, keperhiekecü süu sü ba. Your desires that battle within you. Süu ha ba, süu bakecü puo. Kenieu liro kikecü puo, mhaca kenie sikelieu liro a condition, condition puo. Süu liro kimhie di süu pulie via. Condition nu liro. Ca kerieu, a fact süu liro, themia gei nieko donu bakecü, it's always been that way. Keperhiekecü süu sü ba, süu sü ba siyakecü. Süu ha fact puo te. Kenieu liro condition ro kikecü puo ga, are your desires. U menguko la nunu we u nu keperhiekecü süu sü baya. Ca seu kikecü puo ga, practice puo, a practice. You kill and covet, you quarrel and fight. Mia dukhri, mia vie mehou, mu sidi kegei, mu keperli, sizhüya. Zho themia zho, practice-u sikecü nu ngulie. Ca dieu nu kikecü puo ngulie, motivation-u, morei themia kele, puo motive-u kikecü puo. Puo motive-u liro kecha chü morosuote, ikecü huomia la. Huomia liro se cha morei vi. Süla Jakob-e kikecü puo pua, no se chaya mo, süla ngulieya mo. Mu se chakecü ki, n kele puotou mo di se chaya, süla ngulieya mo. Chakecü ki n thuo n mengu, n thuo n nei n nyü chünyükecü la nunu, no süu sü se chaya, puo motive-u kekrüketa. Se cha motuokecü, ko liro kikecü puo pu ba, a Kepenuopfü sa morei vi. A kere hau puo ki pu morei vi. A tsienya hau puo ki pu morei vi. A keperhie, se, a kelhou nu ze keperhie keba hau, se Kepenuopfü ki pu morei vi. A thuo kevi kekuo nu chülietuo. A zeko kekhruohi selietuo. Mia kimhie di chüya shi, sümhie di chülietuo. A Kepenuopfü kekhruohi se morei vi. Self-reliance. U thuo u pelekecü. Mu kekrei puo liro, u thuo u nei u nyü chünyükecü motive kenieu liro, verse 2 nu sü ngulie di. Puo pleasure-ko la, se di chaya, Kepenuopfü keleu mo di. Mhaca di hakoha verse 1 mu 2 nu ngulie. Jakob sekecü language, phrümenuoshü liro, language rüsekecü, die rüsekecü se, terhü chükecü language, battle, language-u se kedukhrikecü, kengumvükecü, kemehoukecü, kegikecü, keperhiekecü, keprülikecü, die süko sü not very comfortable. Ndie. Jakob-e die u nei se zo kemo, die kere kropuo se di pu bakecü ngulietuo. Jakob-e kehie phou ba me? Puo die hako sekecü nu kehie phoukecü die se ba me? Monhie, si monhie. Puoe pukebau liro keperhiekecü hakoha what it is, puoe sümhie tuo di se pu bate. Kekreilamonyü conflict hauha terhü kegei keba kemhie, keperhiekecü si tuokecü la. Mu süla we, ketholeshü u conflict, u nunu keperhie keba hauha, kidepuorei serious si. Ketholeshü sü rhi nu pukeba, uko sü va jowa suotuo. Kekreilamonyü süko leshü liro, süko pie mhapuorei kemo kemhiekecü, morei le kerüzakecü, morei mha mokecü keleu nu batalie, ketholeshü sikecü nu ba mo. Ketholeshü conflict hakoha se serious se bakecü ngulie. Kiüdi se serious se ba ga? Kekreilamonyü keperhiekecü hau chazou mote. U chazou nu ngu ba. Derei puo cause, puo bo liro, themia melou nu bakecü la. N melou nu, a melou nu bakecü la. Ketholeshü süsü se serious se ba. Süla die kemesi, die kere, die u nei se zo kemo dieko se di va cha bakecü süsü ngulietatuo. Mu themia melou ikeba, thenu nu parkeba sü kimhiekecü kropuo nunu ga? Kepelemia nu. Kepelemia melou nunu hako parwa. Süla süe suo lako. Süsüla serious lakokecü uko süsü ngulie vite. Thenu nunu par di we chazou nu süsü kikecü puo shi ngu bate. Derei thie thenu nunu par bakecü uko süsü le tuolie motaya. U thuo u pejolie si motaya. A nunu süko sü le medo di hai parlie süsü nu phielie motaya. Ketholeshü pukecü, themia meloue suothor. The heart of man is desperately wicked. Sizo die. Deceitful above all things. Themia melou pukecü. Mha pete ki rei medathokecü. Medathokecü süsü ngulie. Deceitful above all things and beyond cure. Chü kesürholie kenjükecü melou. Themia melou suothor. Themia melou mesa mothor. Uko ketholeshü nu sü ngulie die. Sü liro, kepelemia ta mo me hakoha, Jakob-e thupie uko tsükeba themiako kepelemia ta mo me? Mu kepele hakoe kimhie di kepelemia chülie ga? Uko kemerü, uko kepele pie Khrista gei shüliekecü la. Khrista gei shülieketa la, uko kepelemia chülieta mo me? Mu uko sikelie kepelemia chülieta liro, kelhou rüditaya. Si mo me? Ketholeshü pukecü, Khrista nu baketamia, themia kesa chüte, isi ze. Keweu jüte, mu kesa chüte, Khrista nu baketamia. New creation takecü. Sürübei zo monyü, kephoumae puo kekuo jüte, isi mo me? Khrista nu baketamia, u kelhou nu, kephoumae puo kekuo jüte, and we are no longer slaves to sin. Ketholeshü si ze. Ketholeshü sidi pu. Siliro, Khrista pelelieketamiako kelhou nu kiüdi keperhiekecü hakoha. Mu Jakob-e sekecü language pie describe chükecü, haikecü kelhou nu, kethevie, haikecü, rüdiliekemo kelhou, sikecü nguta ga. Alistair Begg ikecü Scottish mia pastor puo. America nu lhouya, mu puoe America nu kehou puo pastor chü ba. Puoe mhapuo pushü, mu süu pukeshüu a cie ketsokeba hauha u khruohi shükecü, sikecü chülie. Hauha dilemma puo te. Khristamia chüliete, Ketholeshü Khrista chülieketamia themia kesa chüteya. Kephouma die chü sa mote, sikecü monyü we sünu siate, isi. Derei süha, kelhou nu liro, süha, sü tou nu bakecü thuo u ngulie motayakecü dilemma puo ba. Pastor hau pukecü, when a person comes to trust in Jesus as Lord, the sinful propensity, the tendency, the inclination, the sinful propensity in the person has its status changed so that sin does not reign in the life of the person, but it remains in the life of the person. Jisu Khrista pelekelie, mia puo kelhou nu. Puo Jisu Khrista pelelie zü metha, puo kelhou nu, kephouma chünyükecü, kephouma chünyütayakecü, melou zhorüli, süsü, mhapuo puo status puo thau rüditaya. Mu rüdiketa süsü liro, kephouma kelhou sü, puo kelhou kekhakecü, süsü chü sa moketa. Kephouma puo kelhou nu di sa moketa, sikecü thau nu, rüdi se sikecü thau nu parlieya. Derei, kephoumau puo kelhou nu ba zo. The sin still remains in his life. Süla kephouma, it does not reign in us. That's our status. But sin still remains in us. That is where the battle begins. That is where conflict-u, keperhiekecü sü, sünunu par bakecü. Mhasiyo sü, puoca sü sikelie, u khruohi se, a khruohi se, mu nieko rei khruohi tuo nhie. So it is not sin that is eradicated in the person's life, but that its status is altered. Kephoumau chüwate, süla kephouma ba sa mote, sikecü nu sü mo, Jisu pelekelie ki. Derei, kephoumau u kelhou nu di sa moketa status puo tha puo chü kedikeshü, sikecü nu ngulie. Mhaca hauha sikelie meyiethor, mu silie morosuo bi. Jisu Khrista siedzemia chükecü nu, mhaca hauha silie morosuo bi. Kekreilamonyü pukeshü kemhie di, uko kelhou nu keperhiekecü, sikecüu nu tuo siya, sikecüu nu ba si bayakecü la. Mu süla, nhü pukeshü mhaca dieko, a fact, a condition, a practice, and a motive. Mhaca die süko sü, puotei pete nu, keperhiekecü süko sü nunu, keperhie zhüya zokecü la. Mu keperhiekecü süha, kijü hau nu lhoukeba ki we, phier di reconcile chütuolietuokecü, kijü hau kelhou ki sünu phierlie kenjü. Keperhie si vo zoketuo. Süla sü ro bad news te nie. Süko sü sa mo di lhounyü phre. Süko sü sa mo di kelhou sü mengu phre. Derei kijü hau nu kelhou ki, uko keperhiekecü, sikecü, puotei pete nu, keperhiekecü sikecü nu ba si vo zotuo. Mu sü reconcile chülieketuo, kijü hau kelhou nu, sü tei süsü ze kese lhote. Derei Jisu la kevor nhie, mha süko sü pete, puo thela chüwatatuo. Mu sü reconcile chükelie tei puo vortuo we. Süla keperhiekecü hakoha u mengu nunu par bakecü sü ngulie. English nu verse 2, chapter 4 verse 2, hauha phrüshü liro, phrüshü di puocau si mhaikecü smooth se zo mo. You want something, but don't get it. You kill and covet, but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. Ko punctuationko la mo, di la de shi. Mhayo puo smooth ba mo. Derei Tenyidie nu liro metsü mecie di par ba sü u nei se. Tenyidie nu liro, hakemhie. Nie mha menguya derei süko ba mo. Süla nie mia dukhriya. Mu nie mha mehouya derei süko ngulieya mo. Süla nie mia ze keprüli mu kegiya. Tenyidie nu di pu ba. You covet, or you desire and do not have, so you kill. You desire and you do not have, so you kill. You covet and cannot obtain, so you quarrel and fight. Tenyidie nunu translate chüpie English nu shüzhü we, English nu metsü mecie parte. Nko die rei English ki viko tsü sü silie vite. Sikecü nunu siro puoca siliete. We menguya, Mengu keba sü ngulie kemo la, we mia dukhri. Mehou, derei sü pie u vie chülie kenjüte, süla keperli, mu kegikecü, sikecü baya. Mia dukhrikecü sü literally, mia vükhri, mia dukhrikecü, sikecü zo monyü. Sikecü rei be, sikecü ketso rei phie be, mha kemehoue sikecü ketso rei vo be. Derei no n dzie hia mo to di, n dzie hia mo to di. Haidi mia mehokeshü puo nunu mia dukhriyalie vite. If looks could kill. Uko si zo puate. If looks could kill. Meho terükeshü puo nunu puo dukhriyate. Morei n die sü die puo nunu, mha puo pukeshü nunu, themia kekreiu bie kerüzawa, dukhriwaliekevi. Mha kemehou, u nunu süko sü pete. Mia dukhrikezhümia shierei, ci zo di no mia dukhritaya mo. Puo nunu le medo ba di mia dukhrishüya. Mia vie rügukecü shierei, ci zo di vo, pemo vo mia vie rüguya mo. Derei thenu nu, puo nunu le medo rhü, ikecü puo chüta, sita ro kita, süko sü pete calculate chülie di, mia vie rüguya, rüguya. Thenu nunu mha süko sü paryakecü. Thenu nunu keperhiekecü pete, sünunu penuoshüyakecü. Uko süsü leshüke. Süla battle of conflicting passions. Mhaca süha leshüke. Mia puo pukecü, a dissatisfied heart is never at peace with God, with himself, or with his fellow man. Thenu khrukhreliekemo, thenu nu ketheguoliekemomia, sümia Kepenuopfü rei ze keze suo. Puo thuo puo ze kezevilie mo. Mu puo siezanuomia rei ze di kezevilieya mo. Isi, thenu nunu, sikecü keperhiekecü, uko süko sü se züya. Ca kenieu, kikecü puo ga. The battle of divided affection. The battle of divided affection. Hauha rei, themia kelhou nu, kepelemia kelhou nu, haikecü bakecü uko süsü ngulie. Verse 4 mu 5. Nie cha kesie ki süu ngulieya mo. Kekreilamonyü nie nei nie nyü chü di chazou kemoko cha kezha la nie cha rei ngulieya mo. Hare, piemiako. Hare piemiako, kijü hau ze khrietho kechü Ukepenuopfü ngumvü zo ükecü nieko si mo me? Süla kehoupuorei kijü hau ze kekhrietho chü ro, puo Ukepenuopfü ngumvümia zo. Morei ketho die nu Ukepenuopfü Ruopfü khapie u nou shüwaketau la mha mengu kelho baya idi kepu kemethuo leya me? The battle of divided affection. Jakob-e die re sekecü puo pu late. Verse 4 nu. You adulterous people. Nieko piemiako. Kemerie die. Die kere se puo sete. Mu puoe suomia se piemiako. Adulterers. Sidi pu ba. Kepelemiako. Kepelemiako. Judamiako luki haki tsüre tuoketako se adulterous people. Piemiako. Idi uko address chüte. Kehou chü rei serious sekecü, thevie thorkecü, sikecü kelhou nu ba keta la meciete. Uko conflict-u thenu nunu conflict create chüshükeba, keperhiekeshü create chüshükeba süusü. Uko kelhou nu thevie rei, thevie thorkecü nu par baketa la, puoe die haikecü se meciete. Ketholeshü keweu nu, Kepenuopfü mu puo themia, Kepenuopfü themiako keperokecü, Kepenuopfü uko vakhalieketa, puo themiako betrothed, engage chülieketa, betrothed chülieketa rhiu nunu, pu pukecü uko süsü ngulie. keva khalieketa. Thenumia puoe, khristamia puoe, rümiapfü puo lietuo di nu keva khalieketa. Sikecü language-u se di nu, Kepenuopfü rei puo themiako ze keva khalieketa. Süsü pu. Süla ukoe puo viete, Kepenuopfü viete. Mu süla Ukepenuopfü themiakoe cie sie la se, terhuo merhi rüsuokecü, sikecü nu la voketa ki, puoe puo nou chü di, uko rüchükecü. Mu süla siedzekesimia ketsepie uko tsü di, uko kimhie tuota shi. Uko kelhou kidepuorei thevie tuota shi, uko dietholie moketa, disloyal keta. Süsü se uko ki pu di uko bu rürei puo ki la vorlie nu kecü se. Prophetsko, siedzekesiko geinu süsü pu pu die. Mu sidi Ketholeshü Keweu nu shierei Kepenuopfü, uko relationship, puo mu puo themiako donu relationship puo tuo moketa. Puo themiakoe puo gei dietholie moketa. Yasapfü, morei yasaue, kekreiu gei dietholie moketa. Kemhie, puoe sübi se spiritual adultery. Rhi nunu, uko rüchükecü, die kerüse pu die. Thie, sümhie tuokecü, thie rei sümhie tuo zo. Thie rei sümhie tuo zo. We, u menguko la nunu keperie zhüyakecü. Mu u mengu süko sü, u affection, süha kezapie, lutsa hatsa, chütayakecü, süsü spiritual adultery. Ruopfü kitsa pie chü baketa, sikecü pute. Kiüdi ga, kekreilamonyü we Khrista viete. Mu Khristae u pie vieliete. Mu puo u pie vielieketa la we puo vie, we puo viete. Süla we, puo ze puo chülieketa kecü, puo pelekelieu nu. Puo ze puo chülieketa kecü süsü puya. We puo pelelieketa süsü la nunu dzülu kepfü teiu nu shierei, puo se nu rei puo ze puo chü, puo resurrection, puo rheilakesieu nu shierei puo ze puo chükecü. Uko sü phraya die, Romiako 6, baptism teiu nu phrüsiya uko. Uko kepele phrakecü die süko sü, cizo di phra baya mo. Uko si tuolieketa thenu nu, kimhie di thenu pie Kepenuopfü tsüliete shi. Kimhie di Jisu Khrista pie u kelakelieu chüliete shi. Sü chülieta kecü pie phrashükecü. Uko kepele sidi phrayate. Sürübei mo, mha pete nu, mha pete Kepenuopfü vie. Mu mha pete nu puo nei chüketuo, puo die ze chüketuo, we puo nuonuotakecü, puo vietakecü, we süko sü pete phraya. Süla nunu we süsü ze phrakeshü süsü ze ketherü tuo. Morei süsü ze kepetsu tuokecü kelhou, süsü ze kepetsu ba liro. We Kepenuopfü u pevielieketa, Khrista u pevielieketa sü relationship süha bie kerüza lawa bata mo me. Phrakeshü, pukeshü, süko sü nu thalie mota liro. Sü petsu lakecü kelhou, zhorüli nu bata liro. Relationship süha, Khrista u pevielieketa süsü bie kerüza la bata mo me. Jakob-e sü pie se spiritual adultery si bate. Pie ruopfü kitsa, pie süla puoe uko ki nieko pie kechüko, size. Kepenuopfü tsiedo uko se, sidi uko kie ba me. N pie se, a pie se, sikecü nunu a kie ba me, n kie ba me, si bata rei motuote. Kiüdi ga, kekreilamonyü phrakeshü, pukeshü, mu we pele di phrakecü sünu tuolie motatayakecü la. Sü bie kerüza wayakecü la. Johan kerieu 2:15 nu kikecü puo ba. Kijüu, morei kijüu vieko khrie hiecie. Kijüu khrieyakezhamia ki, u Puo kekhrieu tuo mo. Kekreilamonyü kijüu nu ketuo pete, chüphou menguko, u mhi menguko, kinyi se kemholiecü pete, u Puo kinu monyü kijüu nunu zocü la. Süla kijüu meteru pu ba mo. Kijüu khrie hiecie kecü sü. Derei kijüu system, kijüu valuesko, süko sü khrie hiecie kecü süsü pu ba. Tenyidie nu, süla uko cinu phrükeshü nu, kijüu nu ketuo pete sü kikecü pu ga, chü phou menguko, u mhi menguko, kinyi se kemholie kecü pete si zo, pete. U puo kinu monyü kijüu nunu zo tsü la. Kijüu nunu zo tsü la. Kijüu khriekecü, u passion, u kekhrie süsü. Kijüu khriekecümia, Kepenuopfü khriekecü kemhie, kelhou, lutsa hatsa vakecü, kelhou nu tuotatakecü, uthuo u ngu lalie mo me. Verse hauha, mhaca kenie nu u chie ba we. Mhaca kenie nu u chie ba, our potential worldliness and our hypocrisy. Verse 4 mu 5 nu, we kekijükecü, mo kijüu kitsa u nei kijüu system-u khriekecü, süsü challenge shü ba puo liro. We sitaliekevi, süsü n gei ba, a gei ba, potential-u ba phre. Verse hanie ha sü challenge shü ba we. Mu ketherakecü, hypocrisy. U hypocrisy sü challenge shü ba we. Kijüu kitsa, vata nu hehekecü. Morei vataliekevi, sü u gei keba sü kikecü puo ga. Süha u menguko nunu par bakecü la. Mengue mesa mokecü la. Mengue kephouma mengukecü la. Battle sünunu, süla nunu we kijüu kitsa vata nu hehe. Kijüu kitsa vata nu hehekecü, u nou, u kehoupuo gei rei süsü ba phrekecü ngulie. That's our worldliness. Uko hypocrisy ro kikecü puo ga. Uko hypocrisy attack morei challenge shükeba sü kikecü puo. We have the potential to mess up love for the world and love for God. U kelhou nu themia kehoupuorei, Kepenuopfü khriekecü süsü, mu kijü khriekecü hanie se pie kebo baliekevi, n potential, a potential ba. Kimhie di silieta. Uko Galatia 5. Galatia 5 nu mhakro puo ngulie. Chüphou mhathoko, mu ruopfü siko, uko süko phrükerdie. Haikecü, kijüu khriekecü, mu Kepenuopfü khriekecü hanie se pie kejoshü. Morei hanie se di nu lhoulie zokecü keleu nu bakecü we kimhie tuo ga. Chüphou kephouma mengu, kephouma zhorüli rei se u dojü chülie. Derei mu Kemesa Ruopfü siu rei se u dojü chüliekecüko te. Süko kikecü puo. Siro chüphou mhathoko meyiemeluopfü ba. Süko sü pie rü mesa kemo, kerüyokecü, terhuo rhei kerüsuo, themukecü, kengukemvü, kegikecü, mia ngu u rokecü, nupfhü nuyie, kemeükecü, kediekrei u rüla kreikecü, mha kemehou, meze melukecü, meze di thenga sikemo, mu sükemhie kekrei rei sa. These are the sinful nature. Kephouma zho nunu paryakecü, morei kephouma zhorüli. Uko, u hypocrisy ro kikecü puo. Haidi lhoulie. Mhapuorei kemo kemhie di nu, hakoha se u rütso chü di, u dojü chülie. But at the same time, Kepenuopfü khriekecü, süsü rei thapie kiekecü, ruopfü siko. Kekhrie, u neikecü, kezekevi, sügei sühiekecü, mia ngukemezhie, vikecü, kedietho, menekecü, mu u kethe kerekecü. Hakoha rei chücie mhailie. That's our hypocrisy. Mu Jakob-e sünie ha, mhaca hanie ha, attack chükeba süsü ngulietuo. Süsü ngulietuo. We, a Kepenuopfü khrietho. Morei Kepenuopfü khrie idi lhoulie vi. But at the same time, a kijü rei ze kekhrietholie vi idi lhoukecüu te. Jakob-e kikecü puo pu ba ga, you cannot do that. Ketholeshü kikecü puo pu ba ga, süu silie kenjü, silieya mo. You cannot do that. You cannot love the world and love God at the same time. Not possible. Straightforward se di Jakob leshüe süu pu bate, Ketholeshü süu pu bate. You either love the world and hate God, or you love God and hate the world. Kijüu khrie mu Kepenuopfü ngumvü chü, mu moro Kepenuopfü khrie mu kijüu ngumvü chü. Sünie puo moro puo zo, Ketholeshü pu ba. N kelhou nu, a kelhou nu, Kepenuopfü keleu, Kepenuopfü zhorüli, Kepenuopfü mharhü, süko sü ze kepetsu tuo di lhou. U kele nu shierei, Kepenuopfü petsukecü kele se di lhou. U mhatho mhachü nu shierei, suokecü, puotou mokecü, süko sü pete chü, mu Kepenuopfü ze, keleu ze kether tuo cü si tuo, metsümecie. Derei süu sü chü di, süko sü chü di lhou. Mu sidi, Kepenuopfü ngumvümia chüta lho, ikecü nu lhoulie vi me? Mha süko sü pete chü di, Kepenuopfü ngumvümia mo, a Kepenuopfü ngumvümia mo, i balie vi me? Ketholeshü kikecü puo pu ba ga, silieya mo. Silieya mo, no n kele kemedo nu, n mharhüko nu, n mhatho nu, n die sü die pu nu, no kele Kepenuopfü petsukecü, suokecü si tuo di chü liro, no Kepenuopfü ngumvümia te. Ketholeshü site. Ketholeshü süsü pute. Ketholeshü die kere se uko petha ba ciedo. Bible nu Ketholeshü nu kikecü puo vi ga, kikecü puo puotou mo ga? Metsümecie. Puotou mokecü we puotou mo zo. Ketholeshü nu vi mokecü we vi mo zo. Ketholeshü kekrü ikecü we kekrü tuo zo. Uko sü si sa, si kesa la morosuokecü teipuo nu ba mo kishi. Mu Kepenuopfü dieu nu kikecü puo pupie shi, kekrü puotou mo suo idi pupie keba, thupie keba sü phrü sü si tuo di, no n chie kerei pie Kepenuopfü die sü nu shüya liro, well then, you choose to be an enemy of God. I choose to be an enemy of God. Si tuo di, turning my back to what God's word says. I choose to be an enemy of God. Derei u thuo u se, Kepenuopfü ngumvümia kecü keleu nu tuoya mo zo themia. Because the heart is so deceitful. Themia melou we suothor, medathorkecü la. Mu sünunu paryakecü conflictko rübei zo monyü, a no puotou se zo le. No sü Ukepenuopfü ngumvümia mo le. No sü mha kevi chüthorya le. U se ba zo ha. U thuo u se bakecü kia nu par ba ga, thenu nu par ba mu, themia melou nu, that deceitful heart nu par ba zo ha. But that's what God's word says this morning. Tsiedo uko ki pukebau kikecü puo ga, no Kepenuopfü ngumvümia. If you are doing that, no sikecü nu tuo liro, a sikecü nu tuo liro, sikecü keleu nu tuo liro, Kepenuopfü ngumvümia. So, friend of the world equals to enemy of God. Kepenuopfü Ketholeshü calculation liro, equation liro site. If you are a friend of the world, the systems, kijü systemko, kijü value, süko sü neiya liro, no Kepenuopfü ngumvümia, Ketholeshü si zo. Süla you're either a friend of God or an enemy of God. A rei si zo, uko pete kemhie tuo, Kepenuopfü khriethomia, mu mo liro, Kepenuopfü ngumvümia. Kepenuopfü khriethomia, mu mo liro, kijü khriethomia. Ikecü zo. Kenienie chülie mo shie. Kenienie nu balie mo shie. Ketholeshü süsü pu ba, not possible. Ca seu, thelau kikecü puo ga. Derei sünu puo thela chü moe, Jakob leshüe. Hauha la, dieliekeviu, Khrista ngukemezhie, hakoha puoca nei, hauha puoca nei thor. Kramno puoe sidi kha mo zo ha. Puo ngumvümiako, puo petsu, kijü khriekecü mu puo khriekecü se phir kejorha lashü, kejorha lashü, kebo ba lashü sü tuoyakecüko. Khawa mo. Khawa mo di kikecüko pu ga. Puoe uko ngupie puo ro baya verse 5 mu 6 nu, sü nguliete de. Verse 5 mu 6 nu. Morei ketho die nu, Ukepenuopfü ruopfü khapie u nou shüwaketau la, mha mengu kelho baya, idi puya, idi kepu kemethuo leya me, derei puo ngukemezhie kha pekrashüya. Süla süu dze, Ukepenuopfü kemiathoko, kemiako kezhamia mese chüya, derei ngukemezhie pie kuokemoko tsüya. Kepenuopfü. Süla puoe, u kesuou nu shierei, u battle, we keperhie keba, süu nu. Süko sü, u melou nunu, mha doni nikecü, ze keperhie keba, süko sü. Süko nu, u süphrashütuo, u ze tuo, si tuoyakecü. Mu sidi puo ngukemezhie, sü khapie u tsüshükecü. Kikecü puo la ga, puo ruopfü pie u nou shüshüwate, pelelieketamiako. Puo ruopfü pie u nou shüshüwate, we puo gei dietholie mo, we are adulterous people. Derei puo sidi khawa mo, ruopfü pie u tsüshüwaketa süu süla puoe, nuo hapfü ha a vie le. A viekecü la a puo khrie la, a puo ngupie a roya le. Puoe puo rokecü, puo jealousy-u, puo envy-u, kiekecü puo la ga, no puo viekecü la, a puo viekecü la, n bu mu a bu kaketa, n bu mu a bu suoketa, keperhiekecü sünu lhoutuo di kaketa süu sü puo medo mokecü la, puoe süu süla puo royakecü. Puo rokecü süu puo. Ca kekreiro kikecü puo ga. Ca thelau nu liro, the blessings of multiplied grace. A sünu pu ta tha. The blessings of multiplied grace. Ngukemezhie süu sapie khakeshü theja. Ngukemezhie balakeshü, khalakeshü, khasashükecü ngukemezhie theja, the blessing of multiplied grace. Puo rokecü sünunu par ba. Kenieu ro kikecü puo ga, he gives us more grace. English nu liro, die sentence yo par. But he gives us more grace. Ngukemezhie khasashüya, basashüya. Ngukemezhie süu khapie u tsüshüya. Ngukemezhie süu süla nu puoe u pejo di kha mo di. Süu nunu u süphrakeshü la. Süla puo se we puoca nyi sete. Krus geinu n la na la siakeshü süu puoca nyi thorte. Puoca nyi thorte. N nu pie puo rokecü la puoe krus gei pfü mu sü. N bu n kelhou nu conflicting passions hakoha. Keperhiekecü, n mengu hakoha la keperhiekecü. Sikecü monyü n kelhou, kijü nei chü Kepenuopfü nei chü di n thuo n sekecü, mia sekecü kelhou nunu, sidi n kelhou kebo bakeba, sünunu n süphrashüketuo la. N ngupie puo rokecü la puoe krus gei pfüta za. Mu sizü la puoe sünunu ngukemezhie khasakeshü. He gives more grace. Diecau, Ukepenuopfü kemiako kezhamia mese chüya. God opposes the proud. There is no oppositionless power here. God opposes the proud. Mu Kepenuopfü u mese, kemiako kecümia mese chü, God's opposition. Sü kidepuorei re, Kepenuopfü ta za. Kepenuopfü sü mese chüyakecü. Kepenuopfü sü mese chü, sü kidepuorei mesi kidepuorei re la, le tuo sümi. Derei mia kro puoe, kemiako kecükoe, sikecü nu bate. Kepenuopfü u petsu. Kepenuopfü u mese chüte. Derei, kikecü puo, puo, ngukemezhie pie kuokemoko tsüya. Ngukemezhie pie kuokemoko tsüya. Mu Kepenuopfü theja multiplied grace. Puo bakeshü, khakeshü ngukemezhie theja süsü ngulie nyü liro, thenu kerünuo thau nu phirlie morosuote mu sü. Kuokemo, thau nu lerlie morosuote mu sü. Sünu lerlie mo di, Kepenuopfü theja süsü ngulieya mo. Kepenuopfü ngukemezhie süsü ngulieya mo. Thenu chü kerünuopie puo tsü di, uko vorkezhü nu sü kepu satuo. Thenu chüpie kerünuopie puo tsükezhü sa mo di, ngukemezhie sü ngulie lhote mu sü. He gives more grace, and he gives grace to the humble. Züketa nuo dzeu nu uko sü chüpie vi selie vi nie, vacha mo shierei. Vacha mo shierei. Puoe si, puoe kinyi puo yako pielie di, rüna kepetse se puo nu vo di, puo thuo puo nei puo medo chü di lhowa priest, puo priest pete pekawa sidi vo, thevo ki puo nu bate, thevo perei bate. Derei puo sünunu tsoliete. Puo sünunu Kepenuopfü ngukemezhieu, puo puo ngukemezhieu siliete. Puo puo kekhrie, puo puo kinyi, puo puo kinu, kimhie ba shikecü, puoe süko sü rükra la vorliete. Rükra la vorliete. U thau, keperhiekecü thau nu, kebo bawe keba thau nu, u kijü ngupie u neikecü süzatie vata nyü hehe. Kepenuopfü nei chükecü shierei, süsü rei chü nyü idi, u thuo u kelhou bie kebu keba thau nunu, we sünunu, thenu kerünuo, themia, Khrista nhicu hauha, nhicu mhie di, züketa nuo mhie di, we sü rükra lalie morosuo. Chü kerünuokelie thaue süe, a la se a puo ki votuo. Rünuokelie thaue süe, rünuokelie thaue süe, a la se a puo ki votuo idi tuo se puo puo ki vorkelie. Tsemetha puo puoe puo nei sie di puo zelie mo me? Ngukemezhie süu puo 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 ki vorlie tse ngukemezhie ngulie mo me? Puoe puo kituo puorei chütuo di vor zo. Mu puo sü le tuo di vor mecie. A puo nuo chülie sü mote, puo kinu kituo puorei chütuo idi puoe sidi vor mo me? Derei puo puoe, puo thau pie puo tsü lashü. Puo ngulie sükemo sü rei pie puo tsü lashü. Puo phiku pie, puo phi nu sü, puo phi nyü shü, puo diekhapie puo tsüshü. Mha kenyimia nuonuo pfhepie puo wheshü di, puo se puo nuo nuotho kecü thau nu puo tsü lashü mo me? Ngukemezhie, thenu chü kerünuokelie nunu, ngukemezhie süsü ngulie we. Thenu chü kerünuokelie thau nu lerkelie nunu, Kepenuopfü ngukemezhie süsü ngulie we. Mu ngukemezhie süsü ngulieta liro, rüdikecü kelhou nu tuotaya. Rüdikecü kelhou nu tuotaya. Süla, keperhie thenu nunu keperhiekecü hauha chü keshürholiekevi cha Jisu Khrista geinu zo we. Puo ngukemezhieu geinu zo we. Mu u kitsa thenu chü kerünuopie puo tsükeshü geinu. We, haikecü nu u mavü keba, haikecü nu u kebopie keba, sünunu parliekevi, sünunu u süphraliekevi rübei zo we. Kikecü puo ze keperhie ba ga? Kikecü puo ze keperhie ba ga? N kekhrie vo kirapuo ba ga? Kepenuopfü khriekecü thau nu ba mo, kijüu khriekecü thau nu ba ga? N chü kerünuopie Kepenuopfü tsülie. Puo ngukemezhie süsü n la ba zo, a la ba zo we. Niepuu bu japie, puo die kezakeshüko mo gei shükelie chülie. Vorkezhüu Sunday nhie uko tsü ze kemethu di, khuso kekreiko mehokecü chülietuo we. Uko keze siethalie di, tsali khu 117 hauha chülietuo me sidi, thekha kecha nu letatuo. Khu 117. A keretho dzü zo shierei, Jisu n pfhe tuotuo. Puo khrükhro batuo bilie, Jisu n pfhe tuotuo. Jisu n pfhe tuotuo, teikeso nhie dzü kuhie, puo thuo n pfhe tuotuo, Jisu n pfhe tuotuo. Thenou suo se kecü ki rei, Jisu n pfhe tuotuo. Thezie kejü chü vor zorei, Jisu n pfhe tuotuo. Jisu n pfhe tuotuo, tei keso nhie u dzü kuhie, puo thuo n pfhe tuotuo, Jisu n pfhe tuotuo. Mia n peka nyü sie zorei, Jisu n pfhe tuotuo. N yako pie n tsü zotuo, Jisu n pfhe tuotuo. Jisu n pfhe tuotuo, tei keso nhie u dzü kuhie, puo thuo n pfhe tuotuo, Jisu n pfhe tuotuo. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu Jihova, no hieko kiekelie la n pezie, no hieko kedakelie la n pezie. Süla Niepuu, hieko bu n gei dietho sikelie, dietho tsikelie chücie. Hieko thachü, hieko kere, kikecü puo hie kelhou nu hie ze keperhie zhüya shi. Thenou nu kikecü le medoya shi. No pete si tsikecü Kepenuopfü we. Süla Niepuu Jihova, hie mha hora n ngumvümia thau nu ba di hie thuo hie ngulie we. Mha hora hie n khriethomia thau nu ba di hie ngulie ba we. Derei no tsiedo n die nunu thapie hieko kiekeshü kemhie, hieko n khrie mu mo liro kijüu khriekecü, sikecüu zo. Lutsahatsa kenienie nu ba di hieko n kekhriemia kecü, morei n ngumvümia mokecü pulie suokecü no tsiedo n die nunu thapie hieko kieshüte. Niepuu süla hieko bu thenou pie n tsükecüu nu, thenou peteu pie n tsükelie chüliecie. No ler di hie kelekemedoko kekhaliecie. No ler di hie melou nu di kesa laliecie. Niepuu mha hora hie khatsipie n tsüshüliekemo, sikecü ho ba liro, no süko sü si ba, Niepuu Jihova. Hieko tsiedo süko sürei, Niepuu, khrüpie n tsüshüya we, n kedi bu, Niepuu Jihova, thechü süko sünu rei kedi chüliecie. Niepuu Jihova, hieko bu hieko chü kerünuopie n tsükelie kelhou nu tuokelie chü thienyü, Niepuu hieko n menguliekemo, n pfhünyüliekemo, hieko thie terhü merüliekemo hakoha, hie melou vo kirapuo ba shi, Niepuu hieko thuo hie ngulieya we. No thie Niepuu Jihova, kedietho mu kemiatho la khie terhü merükecü, n kedi la khie terhü merükecü, no süu sü chüpie hieko nu süshücie. Hieko se di n ki chaliekemo süu sürei, Niepuu Jihova, hie nu kikecü puo ba shi, hie süu sünu rei thapie n kie ba, thapie kijüu kie ba, n sa morei vi, n se morei vi, n kekhruohi se morei vi kecü Niepuu, hieko tiepie pu mo shierei, hieko zho hieko rüli nu, hieko se di n ki chakecü nu shierei Niepuu se cha nyülie mokecü, thenou nyülie mokecü süko sü, Niepuu hieko keleu vo kirapuo ba shi, hieko thuo hieko ngulieya we. No süla Niepuu Jihova, hieko tsiedo n rüsuo di, n die rünyü di Niepuu, sikelie kemhie, hieko bu n die chü zekecü nu ler phrekelie chücie di chaya we. Thenou kerünuo thau nunu Niepuu Jihova, hieko kelhou pie n tsüshü di, n ngukemezhie, no khapie hie tsüshüyakecü, khasashüyakecü, Niepuu n theja süsü ngu phrekelie chülieketuo la, no hieko mia puopuo kecü khroshücie. Süla tuo la kepa nu, hieko kevi kekuo ba mo, no moliro, hieko chü pekuoshücie. N Ruopfü bu, hieko chie, hieko rüchüshü. Thenu kerü, thenu kerüli nune, sü pie hieko tsüshücie. Jihova bu japie nie tsülie, mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chü thienyü. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Amen. U bu japie pete tsüshükelie chülie. Pesikeshü kemhie di, nuo pakezhü ki, a vitha mu, a tsibu nie ze kese shürüviu.